เราเริ่มต้นนะคะเมื่อมีการบันทึกก็จะมีการสื่อสารกันระหว่างแอดมากับแอดมาทันที So, when you get rested and relaxed and close your eyes, take several deep breaths. Just let go of any concerns for your husband, for you, bodies. Just for now, just put it aside. หายใจเข้าออกลึกๆ2-3ครั้งนะคะวางความกังวลความเป็นห่วงที่น่าทรงพุทธนะคะวางมันไว้ก่อนนะคะ Prepare to go into co creating with Source. เพื่อจะเตรียมตัวไปร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้าง That's why we exist, after all. นั่นคือเหตุผลของการดำรงอยู่ของพวกเราทั้งหมด I'm going to send out the hue first and open some doorways between dimensions so that when we get out in space with Torellian and other master teachers, we'll be able to go directly up to the void, into Satnam's realm, and then up into the U Expansion Ray Academy. สกอตจะส่งฮิวนะคะเพื่อเป็นการเปิดประตูดอร์เวย์นะคะระหว่างมิติต่างๆเพื่อไปยังดินแดนของซัตนัมแล้วก็ไปยังที่ฮิว Expansion Ray Academy When you visualize something from what I'm sharing with you, it's not your brain that sees that ever. The brain doesn't visualize. เวลาที่เรามองเห็นอะไรจากสิ่งที่สกอตแชร์ให้ฟังนะคะไม่ได้เกิดจากการที่สมองของเราเห็น You, the being running that body, the spherical being made of energy from the hue that is not nuclear or atomic, no atoms, no molecules, that has an energy link to the pineal gland to your brain and runs it like a battery runs a car. แต่แอดมาคือตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะเป็นพลังงานซึ่งไม่ใช่ DNA ไม่ใช่โมเลกุลหรืออะตอมใดๆนะคะเป็นคนที่มีแต่เป็นแอดมาที่มีพลังงานที่เชื่อมต่อกับภายในต่อมภายในของเราเพื่อให้เรามีประสบการณ์เคลื่อนไหวร่างกายได้เหมือนรถมีแบตเตอรี่รถยนต์ Everyone knows how to daydream on earth, even the worst person. They imagine negative things, their body follows. If you imagine going to the store, your body goes to the store. คนบนโลกทุกคนจินตนาการอยู่แล้วคิดอยู่แล้วนะคะเมื่อเราคิดถึงสิ่งไม่ดีเราก็มีประสบการณ์แบบนั้นหรือเราคิดว่าเราจะไปที่ร้านขายของเราก็จะจินตนาการแล้วเราก็ไปที่ร้านนั้น When you discover how to imagine beyond earth and meet with beings from other worlds you once knew and go into higher realities, this is done by first awakening how to see those things. เมื่อพี่จินตนาการถึงเอ่อเวลาที่เราอยู่ในนอกโลกนะคะมันจะจินตนาการถึงบีอิงต่างๆนะคะนี่คือแล้วก็ไปตามสถานที่ต่างๆนั่นคือเป็นการเริ่มต้นของการตื่นรู้จักตัวตนที่แท้จริง You used to know how to do this very well a long time ago, but if you haven't done this for millions of years, it takes a little bit of work to get everything running right again. พี่เคยรู้เรื่องต่างๆการทำแบบนี้ได้เมื่อนานมามากแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลืมไปหรือไม่ได้ใช้มาเป็นล้านปีแล้วมันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะในการเอาดึงความสามารถกลับมา So we start this journey off with the understanding, the knowing certainty. You are not now, nor have you ever been a physical body. เราเริ่มต้นจากการรู้ความจริงที่แน่นอนนะคะว่าเราไม่เคยตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่ร่างกายเลยและไม่เคยเป็นร่างกายมาก่อนเลย When you imagine, daydream, being above near the ceiling where you are, looking down on your body, that's the spherical you, the real you, looking at the body. จินตนาการว่าตอนนี้พี่อยู่ที่เหนือเพดานห้องนะคะแล้วก็มองลงมาอย่างที่ร่างกายตัวที่อยู่ที่เพดานห้องนั่นแหละค่ะคือตัวตนที่แท้จริงของพี่ You'll notice that Dantium and Lamtium, about 6 feet tall, male and female, human with slightly bigger eyes than humans and long hair to their shoulders, are standing beside you. ตอนนี้นะคะดอนเทียนแลนเทียนนะคะดวงตากลมโตเรานะคะผมยาวประบ่ายืนอยู่ข้างๆพี่ Shantiel and Tonaltiel were standing beside your husband. ชอนซิลโทนูทิลอยู่กับสามีของพี่นะคะตอนที่เราออกเจอนี้กัน Dantium and Lamtium are there to keep your primary implant turned off because your secondary implants are gone permanently. ดอนเทียนกับแลนเทียนเขาปิดตัว primary implant ให้พี่นะคะเพราะตัว secondary implant ของพี่ได้รับการเอาออกไปแล้ว They're gone and they can never be implanted in you again by tyrants or technology ever. มันถูกออกไปแล้วและจากนี้ไปไทยรัฐหรือใครก็ตามเทคโนโลยีใดๆก็ไม่สามารถมาฝังในสนามพลังงานพี่ได้อีก
The fear that was in them is gone, so you now have the ability to see and understand much more. ตอนนี้ความกลัวเราถูกเอาออกไปแล้วนะคะพี่จะมีความสามารถในการเข้าใจหรือสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น I will begin these hues to open up some doorways. Remember that Satnam, Ambassador Trellian, Pari, myself, Master Ramu, Master Opelum, Etendin, and many other master teachers, Galactic Alliance personnel like Don Tim and Lam Tim are also doing it with me. ก็จะส่งฮิวนะคะเพื่อเปิดประตูดอร์เวย์นะคะในขณะที่สกอตส่งฮิวนะคะซัดนามโทรเลียนสกอตแพรรี่มาสเตอร์บีอิงต่างๆกาแล็กติกต่างๆนะคะเขาก็ส่งฮิวไปพร้อมๆกับสกอตด้วย You. What that's doing is opening a kind of an energy conduit, an interdimensional doorway or vortex from space outside of Earth, all the way past the lower dimensions of time and space, past the etheric plane, into the void, into Satnam's realm, and up into the U Expansionary Academy. เป็นการสร้างเหมือนเป็นดอร์เวย์นะคะใช้เชื่อมต่อนะคะจากโลกของเราไปยังที่อีเทอร์เพลนผ่านดินแดนของความว่างนะคะแล้วก็ขึ้นไปยังดินแดนของซัดนาม Imagine someone you love and respect. They're grateful you're there in your life. Person, place, or thing, but something that when you do it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่พี่รักเคารพนะคะสัตว์หรือสิ่งของก็ได้เมื่อพี่นึกถึงแล้วทำให้พี่ยิ้มได้ Consider this the light switch that works through the pineal gland to enlighten and awaken you to who you are that is not the body. เปรียบเหมือนกับเป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดไฟนะคะก็คือเป็นการให้เชื่อมต่อต่อมภายในของเรากับตัวตนที่แท้จริงของเรา The reason it works for you now is because you have an understanding, experiential, and the secondary implants are gone. So this is like, yeah, like you always knew it. ตอนนี้นะคะเพราะว่า secondary implant ของพี่ถูกเอาออกไปแล้วเนี่ยพอเรามาทำออกจริงด้วยกันอย่างนี้พี่ก็บอกพี่เข้าใจดีแล้วนะคะ Imagine being near the ceiling, looking down on your body, and you look and you find that Dantium and Lamtium are standing beside you. They're showing you human-looking bodies with slightly bigger eyes and long hair to their shoulders, but they're about 36 looking, and so ชอนทิวโทนุทิวนะคะยืนอยู่กับพี่ยืนรออยู่ข้างๆเพดานห้องกับพี่นะคะอายุประมาณ36ปีนะคะดวงตาโตกว่าพี่ผมยาวประบานะคะเป็นร่างกายทางพลังงานพี่เองก็มีร่างกายทางพลังงานเหมือนกัน they're not here to remove secondary implants. They're here to keep your primary implant turned off until the time comes when you co-create having it removed with Galactic Alliance personnel and master teachers. And when you're ready, you will go through that experience. วันนี้ที่เขามาอยู่กับพี่นะคะเพื่อเป็นการปิดตัว primary implant นะคะจนกว่าพี่จะมีความพร้อมเพื่อจะไปเอาออกนะคะโดยในขณะที่พี่เอาออกจะมีพันธมิตรกาแล็กติกเจ้าหน้าที่กาแล็กติกนะคะ master teacher และ technician ต่างๆอยู่กับพี่ด้วยเพื่อความปลอดภัยเมื่อพี่พร้อม So you're showing Dantium and Lamtium a body that looks to be about 36, woman, beautiful, trim, flawless. It's made of energy. This is how we present ourselves to each other as Atmas. พี่ก็แสดงร่างกายทางพลังงานของพี่ให้ดอนเทียมกับแรมเทียมเห็นนะคะอายุ36ปีเป็นร่างกายที่ยังสาวหุ่นกระชับเป็นพลังงานสว่างไสว Now you're at 10,000 meters in the atmosphere, and they're still beside you. The spherical being hovering above the human forms are showing you, same as you, and you're looking right down through the roof of where you are sitting. You can see us
You can see yourself hovering there with them. ตอนนี้พี่ลอยอยู่ที่10,000 เมตรนะคะพวกเขาก็อยู่ด้วยนะคะโดยมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของพวกเขาพี่ก้มลงมามองที่เพดานห้องพี่ก็ยังเห็นว่าพี่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่ซึ่งพี่อยู่ทั้งสองที่พร้อมกันในตอนนี้ You're a spherical atma. You're not a body. You have multi-dimensional capabilities. Multi-dimensional. พี่คือแอตมานะคะที่มีความสามารถในการอยู่หลากหลายมิติได้พร้อมกัน And now you're in space, standing in a circle of beings around Ambassador Terrellian, looking down on Earth with its polar ice caps, its blue oceans, its land masses, and its barren moon, circling the planet but not turning on its axis. ตอนนี้พี่อยู่ในวงล้อมของบีอิงต่างๆที่ยืนล้อมรอบแอมบาสเดอร์ทอร์เรียนอยู่นะคะพี่ก็จะเห็นแล้วก้มลงมามองเห็นดาวโลกของเราที่มีมหาสมุทรพื้นแผ่นดินและเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองกำลังหมุนรอบโลก I'm to your right, Pari's to your left, and in between us, on each side of you, is Dantian and Lamtian. สกอตอยู่ด้านฝั่งขวามือของพี่แต่ที่อยู่ด้านฝั่งซ้ายนะคะส่วนดามเทียมและแหลมเทียมอยู่ระหว่างเราทั้งหมดนะคะ Standing in the center of the circle of beings is Ambassador Trellian, showing his usual 18-foot tall body with the big Atma hovering above it. ตรงกลางนะคะก็คือ Ambassador ทอร์เรียนนะคะก็คือสูง18 ฟุตนะคะ He's got this long blonde hair to his shoulders, a white gown on, bare feet. Got his two thumbs up with a golden ball of light around each of them. And he's got big blue eyes and looks to be about 36, and he's just kind of smiling at you. Ambassador ทอร์เรียนนะคะผมยาวประบ่าสีทองนะคะเป็นลอนนะคะใส่ชุดกราวรองเท้าเท้าเปล่ามีแสงขึ้นมาที่นิ้วโป้งทั้ง2 นิ้วของ Ambassador ทอร์เรียนดวงตากลมโตแล้วก็มองพี่นะคะและยิ้มให้อยู่ Remember, I said many times and stated for the record that the mentors or teachers of the Seres are the silent mentors. จำได้ไหมคะที่สกอตพูดหลายครั้งแล้วนะคะว่าอย่างอาจารย์หรือเมนเทอร์ของเซเรสก็คือ silent mentors And they are out here in space, up in the air, up in the atmosphere, well, not the atmosphere, but space, kind of standing to each side of Ambassador Trellian. ตอนนี้นะคะก็มี silent mentors นะคะก็อยู่ในอวกาศกับเราด้วยอยู่ข้างๆ Ambassador ทอร์เรียน They rarely come down here near Earth. เป็นแบบค่อนข้างที่จะน้อยนะคะที่พวกเขาจะมาใกล้ๆโลกของเรา They're male and female, each with a different color single gown on, kind of a sheer fitting gown of type, and they have long hair at their shoulders and white faces. There are no facial features. เป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะใส่ชุดเป็นชุดกราวนะคะค่อนข้างพอดีตัวนะคะแล้วก็บนหน้าของเขาเนี่ยไม่มีหน้าให้เห็นนะคะ Above them, this form they're showing you, is this much larger Atma, 4 times bigger than us, twice as many layers of these teardrop-shaped faculties, quite bright, hovering above the forms they're showing you. โดยร่างกายทางพลังงานของทั้งคู่นะคะจะเห็นแอตมามีขนาดใหญ่กว่าของเรา4 เท่านะคะแถบสีและหยดน้ำต่างๆคือเป็น2 เท่าของพวกเราเลย They do not work with beings like us or master teachers down here in physical matter. They work exclusively in the Hue Expansionary Academy when they interact with beings like us. Silent mentors นะคะเขาจะไม่ทำงานกับ Master Being หรือกับคนบนโลกเมื่อเราอยู่กันในบนโลกนะคะแต่พวกเขาจะทำงานในที่เฉพาะพิเศษก็คืออยู่ที่ข้างบนที่ Hue Expansionary Academy เท่านั้นนะคะกับพวกเราเมื่อเราอยู่ที่นั่นกัน Astral Pelham's a little bit further out in space in a circle, with his pale blue skin, his long jet black hair, his emerald green eyes, and Master Ramu with his staff is standing in this circle towards the Earth. You can see the polar ice caps and all of that. Etta and Din are Drens, and they're hovering up above Master Ramu's head, a little bit higher up. เซรามุโอเคบัสเตอร์โอเปรัมนะคะอยู่ในฝั่งของอวกาศนะคะผิวออกสีน้ำเงินดวงตาสีเขียวผมยาวดำนะคะเป็นแวววาวนะคะประมาณกลางบ่านะคะส่วนมาสเตอร์บรามูนะคะอยู่ฝั่งเดียวกับโลกนะคะแล้วก็ถือไม้เท้าแล้วก็มีเอตาแอนเดนนะคะอยู่ตรงนั้นด้วย
Up above, further up in space, is standing Satnam, and he's standing below a huge golden kind of vortex tunnel, like an hourglass. It's moving clockwise, and it's surrounded by what looks like blue-green water whirling, but it's not water. เหนือขึ้นไปเหนือทะเลขึ้นไปนะคะก็เป็นซัดน้ำและเหนือซัดน้ำขึ้นไปเราก็จะเห็นเป็นวอร์เท็กซ์นะคะลักษณะเหมือนกับนาฬิกาทรายนะคะออกเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะอยู่ล้อมรอบตรงนั้น He's got two bracelets, gold bracelets on his upper arms, bare chested, very strong, about 36. Bronze skin, bald head, golden eyes, little white tunic dress from his waist down to his bare ankles, and he's just observing. ซัดน้ำนะคะก็คือมีกำไลทองอยู่ที่แขนนะคะซึ่งหน้าอกก็คือกำยำนะคะดวงตาสีทองผิวสีทองนะคะใส่ชุดเหมือนเป็นนุ่งกระโปรงจากสะโพกลงมาถึงข้อเท้านะคะคือมาอยู่ที่นี่เหมือนมาสังเกตการณ์ Up above him is hovering the real Satnam. It's a much larger, huge sphere of light, beautiful. เหนือร่างกายของซัดน้ำขึ้นไปนะคะนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของซัดน้ำนะคะก็คือเป็นตัวตนแท้จริงลักษณะกลมและใหญ่และสวยงาม What we are as beings is spherical energy that's not nuclear, not atomic, no molecules, no atoms, no DNA. It's an energy behind and supporting all that. พวกเราทุกคนนะคะคือแอตมาเนี่ยเป็นพลังงานนะคะไม่ได้เป็นโมเลกุลหรือเป็นพลังงานใดๆอะไรเลยแต่เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานที่ซัพพอร์ตในทุกสรรพสิ่ง The vortex, when you look up into the narrow area of it and further up, you can see what appears to be a pale blue light everywhere on the other side. ที่มองผ่านวอร์เท็กซ์ขึ้นไปนะคะช่วงกลางขึ้นไปด้านบนจะเห็นเหมือนเป็นสีฟ้าอ่อนๆอยู่ตรงนั้นนะคะ Why these two silent mentors chose to be here, I don't know, because normally they'll meet us all the way up in the U Expansionary Academy, where they interact with beings like us. Silent Mentor สองคนวันนี้ที่มาปรากฏที่นี่นะคะสกอตเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพวกเขามาทำไมนะคะปกติแล้วพวกเขาจะไม่มาในอยู่ตรงนี้กันนะคะ Perhaps it's because your husband met them up there. เหตุผลก็คือเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้สามีของพี่ได้เจอพวกเขาทั้งคู่อยู่ที่ Hill Expansion Ray Academy. There are other masters in a circle around us, several hundred, male and female. They're simply going back up to that academy to take on a session of instructing people by direct experience, by direct example. Master Being นะคะที่อยู่เป็นวงล้อมรอบแต่ละเรียกอยู่ประมาณ 200-300 คนนะคะพวกเขากลับไปที่ Hill Expansion Ray Academy เพื่อไปทำงานและไปสอนและไปสร้างสรรค์กันต่อ Around you, you hear the sound of rumbling thunder, but it's pleasant, it's mild, there's no lightning, and you can feel it all around you like this deep rumbling humming. That's the sound of the physical universe. That's how the hue sounds in the physical universe. รอบๆข้างของพี่ได้ยินเสียงเป็นเสียงฮัมเหมือนเสียงฟ้าร้องนะคะซึ่งเป็นเสียงพลังงานที่ใช้ในการสร้างโลกทางกายภาพ And then you hear up through that vortex, way up above Satnam, above the spherical being he is, the sound of a single, sounds like a flute, playing a beautiful, hauntingly beautiful melody. แล้วเหนือซัดน้ำขึ้นไปที่เป็นวอร์เท็กซ์นะคะพี่ได้ยินเหมือนเสียงฟลุตนะทำนองเสียงไพเราะ And it's drawing us, and we're attracted to it. Ambassador Trellian is moving the circle of beings with this golden light around his thumbs. This comes from Satnam's realm. He's moving us up into the opening of this vortex. เสียงนี้เหมือนดูดพวกเราเข้าไปนะคะซึ่งพวกเราก็เดินทางเข้าไปลักษณะเป็นวงกลมรอบทาราเลียนอยู่นะคะโดยที่มีแสงสีขาวทองที่อยู่ที่นิ้วโป้งของซัดน้ำส่งตรงมาจากดินแดนที่อยู่ใต้ Upper World ลงมา As we pass into the middle of it, this vortex opening gets narrow, and you can look right through this blue-green water, looks like water, and see galaxies, levels of galaxies passing below us. พอเราผ่านไปช่วงกลางของวอร์เท็กซ์นะคะเป็นเหมือนนาฬิกาทรายซึ่งช่วงนี้มันจะเป็นช่วงแคบนะคะด้านนอกเราก็จะเห็นเป็นพลังงานสีเขียวน้ำเงินอยู่ในวอร์เท็กซ์นะคะแล้วด้านนอกเห็นกาแล็กซี่เราลอยผ่านกาแล็กซี่กันมากมายมหาศาล Now we find ourselves on the other side, looking down at the bottom of this vortex, down through the throat of it, and you can see all of us around Terrellian, outside in space near Earth. อันนี้เราลอยขึ้นไปเหนือวอร์เท็กซ์นะคะแล้วพี่บอกลงมาจากตรงปลายของนาฬิกาวอร์เท็กซ์ที่อยู่ด้านล่างเรายังเห็นตัวเราเองลอยอยู่กับรอบๆทอร์เรียนที่นอกโลกกันอยู่
and then it vanishes. And we are looking out into a huge, massive, light blue light everywhere. Doesn't seem to be anything in it. แล้วภาพที่เราเห็นอยู่ที่นอกโลกเมื่อกี้ก็หายไปนะคะแต่ตอนนี้คือพี่มาเห็นบรรยากาศรอบๆข้างของพี่เนี่ยเป็นสีฟ้าจางกระจายอย่างยิ่งใหญ่ไปทั่วเลยนะคะ It's like a pale blue light, really. เป็นเหมือนแสงสีฟ้าจางอ่อนนะคะ And Satnam, way in the distance, is moving at tremendous speed away from us. This form he's showing us that looks like him, and the Atma above him. แล้วสัตนามก็คือเคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็วนะคะก็คือเราเห็นสัตนามเคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็วโดยร่างกายทางพลังงานมีแอตมาที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของเขา This is the void known to certain esoteric groups on earth, including most Buddhist monks who aren't taught there's anything beyond it, but there is. ที่นี่เราเรียกว่าเป็นบอยนะคะหรือดินแดนความว่างหรือดินแดนนิพพานที่เราชาวพุทธเรียกกันนะคะซึ่งยังมีความเป็นจริงอยู่ที่เหนือที่ไปอีกหลายมิติเลยนะคะ The only way anyone can travel through the void or beyond it is by remembering or awakening to the ability to visualize what is on the other side. มีทางเดียวนะคะที่เราจะสามารถมาที่บอยนี้ได้หรือว่าผ่านดินแดนของความว่างนี้ไม่ได้ก็โดยการเราจะต้องจดจำได้นะคะถึงการตัวตนที่แท้จริงของเรา Remember, imagination, what you visualize comes out of the central white core of your being, and the omnipresent one power, living force behind all creation, is what takes us to where we imagine. อย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เราจินตนาการจาก core energy ของเรานะคะที่แอตมาของเราเมื่อเราจินตนาการแล้วฮิวพลังอำนาจนี้ถึงจะพาเราไปที่เราจินตนาการ Torellian and all of us in a circle around him are moving like planets around the sun, following Ramu, and it disappears in the distance, and then you see what looks like a little white, brilliant light way in the distance. เราทุกคนนะคะเรากำลังเคลื่อนตัวไปเหมือนกับโลกเหมือนกับดวงดาวที่หมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะเรากำลังเคลื่อนตัวรอบตามสัตนามไปนะคะตามแสงที่อยู่ไกลๆตรงนั้นอยู่นะ And then suddenly it appears like grows into what looks like a luminous beach, white sandy beach. It goes as far to the left and right as you can see. As far as you can see, then it begins to curve like it's circling some massive circular landmass. แล้วพี่ก็จะเห็นเหมือนเป็นหาดทรายสีขาวนะคะมันกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาพอเห็นจนสุดลูกหูลูกตาถึงจะเริ่มเห็นความโค้งของดินแดนแห่งนี้ And then we come to this beach, you look down and realize your toes, which are a pure energy body, looks like you, are wiggling in this sand. It's glowing a foot above it. You reach down and pick up a handful of them. They're like little round polished diamonds. They go into your hand and up your smiling face and into the white core of your being. Hovering above the body, you're showing us, looking down at it. พี่นะคะก็คือเท้าได้ยืนเข้าไปยืนจมจมทรายอยู่นะคะแล้วพี่ก็ใช้มือจับขึ้นมาเห็นเม็ดทรายเป็นเหมือนเม็ดเพชรนะคะเป็นประกายส่องแสงสว่างแล้วพลังงานก็คือวิ่งจากมือของพี่มายังหน้าของพี่ที่กำลังยิ้มอยู่แล้วก็ขึ้นไปที่แอตมาตัวตนของพี่แล้วหมอกลงมาที่ร่างกายทางพลังงานของพี่ Pari's reaching down the sand to your left, I'm doing it to right, and we're doing the same thing. Even Ramu and Opelam are doing this. Etta and Din are doing it. แพรรี่นะคะก็คือหยิบทรายขึ้นมาแพรรี่อยู่ฝั่งซ้ายของพี่ก็หยิบทรายขึ้นมาสกอตก็หยิบทรายขึ้นมามาสเตอร์รามูกับโอเปรัมเอท่าเดนก็ทำเหมือนกัน Because these charged crystals of this sand represent the first sound behind creation. They represent Satnam, true name, first sound. They represent the energy that has no negative nature, that exists in the void and further upward. เพราะว่าทรายที่นี่นะคะก็คือเป็นพลังงานที่เปรียบเหมือนกับเป็นพลังงานของฮิวนะคะที่อยู่ในเสียงครึ่งแรกของคำว่าฮิวแมนแล้วก็เป็นพลังงานที่อยู่ในแดนในความว่างขึ้นไปนะคะที่ทำให้เราจดจำเรื่องราวต่างๆได้ Ambassador Torellian is standing offshore of this beach as if he's standing in ocean water, but it's the void, it's not water. He's up to his knees, kind of chuckling, laughing. พลาเรียนนะคะยืนอยู่ในน้ำซึ่งเป็นเหมือนจริงๆแล้วมันเหมือนความว่างนะคะแต่ดูเหมือนน้ำแต่เป็นพลังงานนะคะความลึกประมาณเข่านะคะเห็นพลาเรียนกำลังยิ้มหัวเราะอยู่
The sound coming from the water that looks like a pale blue light, the sand, from the crystal-like trees, look like jungle trees, but they're made of crystalline things, and there's energy moving up and down, and they're transparent. ที่นี่ก็คือในน้ำต่างๆนี้ก็มีเสียงนะคะส่วนต้นไม้เนี่ยก็เป็นคริสตัลนะคะมันก็ทุกอย่างนะมีการขยับเคลื่อนไหวได้เหมือนต้นไม้ปกตินะคะแต่เป็นคริสตัลใสๆนะคะแล้วก็มีพลังงานส่งขึ้นลงตลอดเวลา And then we lift up off the beach in a group of people, and these birds approach us out of the trees. They are about a foot long, they look like a blue jay. They have a long V-shaped split tail, big blue eyes, twin sets of bird wings like a dragonfly would have, but they're hovering there like a hummingbird looking at us. เราก็คือลอยออกมาจากทรายนะคะตอนนี้ก็คือมีนกลักษณะเหมือนเป็นบลูเจย์เนี่ยนะคะความยาวประมาณ1 ฟุตปีกเนี่ยเป็นปีก2 ชั้นเหมือนปีกแมลงปอนะคะดวงตากลมสีน้ำเงินนะคะก็คือบินเข้ามาหาพวกเรา There are dozens of them, male and female. You can tell the difference. I'll let you determine how. And they're singing to us because they have vocal cords. They have an atma hovering above each one, and they sound like millions of men and women's voices, male and female, perfectly singing the hue, greeting พว us. กพวกเขามี12ตัวนะคะแล้วก็มีแอตมาเหนือร่างกายของพวกเขาก็คือส่งเสียงร้องออกมาเพื่อเป็นการแสดงความทักทายพวกเรา And Satnam lifts off the beach and sails over the top of the trees, and we follow him. The birds go back in the trees. แล้วซัดน้ำก็คือออกมาจากพื้นทรายนะคะแล้วก็ลอยไปเหนือต้นไม้แล้วนกต่างๆก็บินกลับต้นไม้ When we fly over the trees, and in the distance you can see a long snow-covered mountain range and a palatial estate all along the bottom of it with big pillars like Greek pillars, but it's transparent. It's all lit up. พอเราลอยจากต้นไม้เราก็จะเห็นเป็นแนวเขาเหมือนกับมีหิมะปกคลุมนะคะแล้วเราก็เห็นเหมือนเป็นวังนะคะใหญ่ๆอยู่แล้วก็มีเหมือนกับเสาโรมันนะคะวางอยู่ตรงมีเสาโรมันอยู่แล้วก็มีมันเป็นแบบใสๆนะคะแสงสว่างสวย You look down and there's a circular white stone floor, and there's a 15 feet in diameter fountain made of a white stone with scalloped edges. There's a statue of Satnam standing in it. ที่มองลงมานะคะที่จะเห็นเหมือนเป็นพื้นหินกลมๆเป็นฐานแล้วก็จะมีน้ำพุกระถางน้ำพุเนี่ยประมาณขนาด15 ฟุตนะคะรอบฐานก็เป็นคล้ายๆเป็นตัวหอยอยู่รอบๆนะคะ Two gold bracelets on his upper arms, bare chest, strong, about 36, little white tunic dress from his waist to his bare ankles, with his hands down at his sides, palms facing outward. There's a white golden shaft of light coming through this bronze type statue. Out his hands, filling the bowl and dropping down into the ground. รูปปั้นของสนามนะคะก็คือมีกำไลที่ข้อแขนที่เป็นหุ่นกระชับนะคะแล้วก็ใส่ชุดเหมือนชุดกระโปรงก็จากสะโพกลงมาจนถึง จนถึงข้อเท้านะคะแล้วก็จะมีแสงส่องลงมาจากศีรษะมายังที่มือแล้วก็ไปยังที่น้ำพุ There's a circular white bench or seat made of stone around the outside of this fountain. It's supported by 12 carved stone legs. There are 12 golden cups on 12 golden hooks surrounding the outside of the scalloped edge of this fountain. ที่รอบๆน้ำพุนี้นะคะจะมีเหมือนกับเป็นที่นั่งม้านั่ง12 ตัวนะคะแล้วก็มันมีเหมือนกับเป็นน้ำสายน้ำไป12 สายด้วยเหมือนกันนะคะแล้วรอบๆกระถางน้ำพุเนี่ยก็จะมีแก้วสีทองแขวนอยู่12 ใบ When you look in the sky here, it's blue, but there are no planets or moons or suns or stars here. Everything carries its own light. Everything lights everything up. ที่เงยศีรษะขึ้นมองนะคะที่นี่ก็คือท้องฟ้าเป็นเหมือนกับเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่มีดวงดาวไม่มีโลกไม่มีดวงจันทร์ทุกอย่างมีแสงในตัวเอง Satnam is standing beside the fountain, a statue of himself. Looks like he's from India, about 36. Gold eyes, bronze skin, he's ageless. This is what he chooses to show us. This is a big, beautiful Atma hovering above this form that he's showing us. สักนามอยู่ข้างๆรูปปั้นของตัวเองที่น้ำพุนะคะก็คือศีรษะล้านนะคะผมผิวสีบลอนด์ดวงตาสีทองนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่ในร่างกายที่อย่างขนาดใหญ่สวยงาม So you walk up to Satnam.
You, the Atma, hovering above this form you're showing him. And he asks you, and he reaches over and picks up a cup, puts it in this fountain, which looks like water, but it's a white golden light. And he asks you to open your mouth, and he pours it down your throat, which is made of energy, goes up in your smiling face, up through your head, into the white core of your being, the Atma, and brightens it. พี่เดินเข้าไปหาซัดน้ำนะคะแล้วก็ให้ซัดน้ำในพี่เลือกจะเอาแก้วไปไหนซัดน้ำก็คือตักน้ำขึ้นมาแล้วก็เทน้ำใส่ปากของพี่นะคะแล้วพี่ก็พลังงานก็คือขึ้นไปที่หน้าพี่ขณะที่ยิ้มแล้วขึ้นไปที่แอดมานะคะ The Atma plane, the original home of all Atmas, this is where they departed from to go through the void down the lower worlds and run bodies billions of years ago. This place has no negative nature. You can't bring negative nature into the void even, much less here. ดินแดนของแอดมานะคะเป็นดินแดนที่บีอิงทุกคนหรือแอดมาทุกแอดมานะคะมาอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะลงไปมีประสบการณ์มีร่างกายกันที่ lower world นะคะซึ่งในดินแดนของแอดมานี้ไม่มีพลังงานลบใดๆเลย Dantian and Lamtian are also here, keeping your primary implant turned off back with your body on Earth, so you can enjoy the full awareness of this journey. ดอนเทียมกับลามเทียมก็อยู่ที่นี่นะคะแล้วพวกเขาก็ปิดตัว primary implant ในพี่อยู่ร่างกายอยู่ทางโลกนะคะเพื่อให้พี่ได้สนุกกับการมีประสบการณ์ในครั้งนี้ The Atma realm of Satnam is vast. Beings come here to learn how to run different animal bodies, to see what they think like, to appreciate and love all life. This is where they learn it. This is by direct experience. ดินแดนของแอดมาหรือดินแดนของสัตว์ตามแผงนี้นี่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะบีอิงต่างๆที่มีประสบการณ์ตามรูปร่างต่างๆเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเป็นการเรียนรู้เรื่องของความรักและเคารพในทุกสรรพสิ่ง So the two silent mentors I introduced you down all the way down by Earth are here. They're moving up into the shaft of light that's coming down through Satnam's fountain, down through the statue, and they're disappearing up it. And Torellian and all of us are moving up into this light, and we're suddenly shot upward at tremendous speed. Silent Mentor ที่อยู่กับเราตอนที่อยู่ที่บรรยากาศโลกด้วยกันนะคะที่อยู่นอกโลกด้วยกันแนะนำท่านรู้จักพวกเขาเข้าไปในเส้นพลังงานแสงพลังงานที่อยู่เหนือรูปปั้นของซัตนามนะคะแล้วเราทุกคนก็ตามขึ้นไปด้วยความเร็ว They're going into a realm in a parallel dimension specifically created for a purpose between Satnam's realm, the fifth realm above the void, and the sixth realm. There are many above that. เรากำลังไปดินแดนอยู่อย่างโลกที่สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์ใหม่ทั้งหมดตอนดินแดนที่5กับดินแดนที่6มิติที่5กับมิติที่6 And suddenly you look down and realize you're looking down on 6 snow-covered mountain peaks, way down, circling what looks like a white sandy island surrounded by a blue-green luminous lake in the middle of these mountains. ทันใดนั้นนะคะพี่ก็มองลงมาพี่ก็เห็นเป็นยอดภูเขา6ลูกนะคะตรงกลางภูเขาเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับเป็นเกาะสีขาวนะคะแล้วรอบๆก็คือเหมือนเป็นทะเลสาบสีเขียวน้ำเงิน Then you look to the west, north, south, east, and west, and you realize there's this way out in the distance surrounding this entire huge landmass is a luminous white sandy beach circling the entire circumference of this land. พี่มองไปทางฝั่งตะวันตกนะคะแล้วพี่ก็จะเห็นมีถนนที่เป็นพื้นสีขาวเนี่ยกระจายอยู่ทั่วรอบดินแดนแห่งนี้อันกว้างใหญ่ไพศาล The atmosphere is a beautiful cobalt blue light with gold white light behind it. You can see it. พี่ก็เห็นแสงสีฟ้าอยู่รอบๆดินแดนแห่งนี้นะคะแล้วเบื้องหลังสีฟ้าก็เป็นแสงสีขาวทอง The sound coming from this light is beyond human description. It's like the most beautiful orchestra with men and women's voices blended into a round, whole, vibrant tone. แสงนี้นะเสียงนะคะก็คือมาจากแสงสีขาวทองนะคะซึ่งมันเป็นการยากที่จะบรรยายนะคะเป็นเหมือนเสียงผู้หญิงผู้ชายประสานเสียงกันรวมเป็นเสียงกลมๆนะคะ And you look down to the west and you see this blue glass-like hue administration tower. It's transparent blue. It goes up about 2/3 to a oval transparent administration area and up to a minaret point. ที่มองไปทางตะวันตกนะคะพี่จะเห็นตัวอาคารที่ทำจากเหมือนกับเป็นแก้วใสๆสีน้ำเงินนะคะเป็นความยาวของเขาเรียก administration เป็นรูปเหมือนวงรีคือ2/3นะคะของตัวอาคารแล้วก็ด้านยอดอาคารก็คือยอดแหลมเป็นปลายแหลม
Inside the center of that administration area is another fountain with a white golden light coming down into it, but there's no statue of Satnam here. That's in a plain below here. ด้านในของตัวอาคารนี้นะคะก็จะมีน้ำพุที่เหมือนกับดินแดนที่เรามาเมื่อกี้คือดินแดนของซัตนามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็มีลำแสงส่งตรงมายังน้ำพุนี้ And down at the base of this administration tower is this white circular marble floor. There are roadways that extend out from it in every direction, straight as an arrow, like spokes in a bicycle tire. They end on the beach, surrounding the entire circumference of this land. รอบๆตัวอาคารนะคะก็เป็นเหมือนเป็นหินศิลาหรือหินอ่อนนะคะอยู่เต็มเลยแล้วก็ออกไปเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเป็นทางเดินนะคะอยู่ไปรอบๆเกาะเหมือนกับล้อจักรยานนะคะ And we're moving down the western roadway. We're going all the way to the end of that roadway to the beach. And you see Torellian standing up to his knees in what appears like ocean water, crashing in a long blue-green curl along this brilliantly luminous white sandy beach. เราจะไปทางฝั่งตะวันตกนะคะเดินไปจนสุดเลยก็คือจะเป็นชายหาดเห็นทอร์เรียนเนี่ยยืนอยู่ในน้ำนะคะแต่คือเป็นพลังงานเราเห็นเหมือนคลื่นจากน้ำทะเลที่เป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะกระทบชายหาดที่เป็นฝั่งหาดทรายสีขาว Before we reach the beach, there's a right turn into a clearing, and it looks like there's an Olympic-sized swimming pool with luminous blue water, surrounded by what looks like a redwood railed fence. ก่อนที่จะถึงชายหาดนะคะด้านขวามือสุดก่อนที่จะถึงชายหาดเราจะเห็นเหมือนเป็นสระขนาดโอลิมปิกนะคะมีน้ำบอกสีน้ำเงินอยู่ในสระนั้นแล้วก็รอบๆสระเนี่ยก็คือเป็นต้นเรดวูดนะคะอยู่แบบเหมือนเป็นรั้วกั้นสระนี้อยู่ You walk along some steps and go down like like a level walkway, and then it approaches this big rectangular building. ที่เหมือนลงบันไดไป2-3ขั้นเนี่ยนะคะแล้วก็ลงไปก็ไปเจอตัวอาคารใหญ่ๆที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า The outside of the building has rounded edges. It has these convex oval-shaped windows on the top and in the sides. It's inside, you can see there's a huge soccer stadium-sized arena inside this building. ในตัวอาคารนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างเป็นรูปวงรีทั้งด้านข้างแล้วก็คือด้านบนนะคะพอมองเข้าไปข้างในพี่จะเห็นเป็นเหมือนสนามฟุตบอลอยู่ข้างในอันใหญ่ There is a circular glass blue door that opens into the side, the end of the walkway, and we go through it. Ambassador Trellian goes through it, Sadnam, then all of us. We find ourselves hovering in a circle of spherical beings around a beautiful golden sphere with a cobalt blue star radiating in the center of it. เราที่ตัวอาคารนี้มีประตูเป็นรูปวงกลมอยู่นะคะแล้วเราก็เดินเข้าไปในตัวอาคารนี้ตรงกลางของตัวอาคารนะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นกับสนามฟุตบอลใช่ไหมคะแล้วก็มีคล้ายๆเป็นลูกบอลสีทองนะลอยอยู่ตรงกลางแล้วก็มีลูกบอลสีน้ำเงินอยู่ในลูกบอลสีทองนี่อีกทีนึง Pari's here, I'm here, Master Ramu, Master Opelum, Etta and Din, both master teachers, Dantiam and Lamtiam still beside you. And then you see these two silent mentors, and they look like these stately 6-foot tall beings with single different colored gown on. One is green, one is blue, and they have long blonde hair, different color down to their shoulders, and just this luminous white face, no facial features, just bright white light. แพรรี่อยู่ที่นี่สกอตอยู่ที่นี่นะคะมัสเตอร์รามูโอเปร่าเอท่าเดนเรียนทุกคนอยู่กับพี่นะคะแล้วพี่ก็จะเห็นมาสเตอร์ก็จะเห็นไซเลนต์เมนเทอร์2คนนะคะที่สูงประมาณ6 ฟุตใส่ชุดสีเขียวคนหนึ่งสีออกน้ำเงินคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีผมยาวประปาสีทองแล้วก็ที่หน้าเนี่ยเป็นแบบเป็นขาวๆใสๆนะคะมองไม่เห็นอะไรเลย And when you look in their faces, you see all these different levels of galaxies and planes because that's how they think. They are not like human beings on Earth. They have a huge atma hovering above them, 4 times bigger than us, with twice as many layers of higher faculties within it. พี่มองเข้าไปที่ใบหน้าของเขาพี่ก็เห็นเป็นกาแล็กซี่เนี่ยหลายเขาเรียกหลายเลเวลอยู่นะคะนั่นคือวิธีการเวลาที่ Silent Mentor เขาคิดแบบนี้เขาไม่ได้คิดเหมือนกับอย่างที่พวกคนบนโลกเข้าใจกันและเหนือร่างกายของพวกเขาก็มีแอตมาขนาดใหญ่มากนะคะกว่าเราประมาณ4 เท่าแล้วความสามารถอะไรต่างๆคือใหญ่กว่าพวกเราเป็นแบบแถบสีต่างๆเป็น2 เท่าของพวกเรา
These two silent mentors are sending energy into the center of this golden sphere of light. It's the size of a soccer stadium, and all these beings we met on this trip are surrounding it. They're putting energy inside where that blue star is, and then you begin to see it change into an image of Earth with the moon circling it. But everything's changed. Silent Mentorทั้งสองคนเนี่ยนะคะก็คือเหมือนส่งพลังงานนะคะไปที่ลูกบอลกลมสีทองแล้วพวกเราทุกคนก็คือช่วยกันส่งนะคะแล้วมองไปที่ลูกบอลข้างในที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยพี่ปรากฏว่าพี่เห็นเป็นดาวโลกของเราและเห็นดวงจันทร์ที่หมุนรอบตัวเอง The moon has an oxygen atmosphere. It's turning on its axis. It has waterfalls and lakes and rivers, little seas, dome cities with pyramids in it, and it's orbiting the Earth, turning on its axis as it should be. นี่คือดวงจันทร์ที่ของโลกเรานะคะที่พี่เห็นก็คือเป็นดวงจันทร์ที่มีกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะมีมหาสมุทรมีภูเขามีแม่น้ำมีน้ำตกนะคะแล้วมีโดมแล้วก็มีเมืองอยู่ในโดมนะคะแล้วเป็นดวงจันทร์ที่หมุนรอบตัวเอง The silent mentors are the mechanics of creation. They have little to do with Atmas like us or even with master teachers. They're too busy running the whole multidimensional creation. Silent Mentor นะคะเป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับกลไกจักรวาลนะคะต่างๆเขาไม่ได้มีเวลามาร่วมมาทำงานกับพวก being ต่างๆที่อยู่ตามดาวต่างๆนะคะเพราะเขายุ่งในงานของเขา Purpose of this training facility is so that you can be a co-creator. Energy comes from you into this core by this star and begins to move, helps to co-create, fixing the moon that circles Earth as part of a service, something you can do. พลังงานในที่นี้นะคะก็คือเป็นพลังงานที่เราเองจะได้รับครึ่งต่อไปเราเองพี่เองก็จะมีส่วนในการที่จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงดวงจันทร์ของเราด้วยนะคะ Here there is no negative nature whatsoever. You're free from all that. This is a place you can go when you leave this life permanently, or every night when you put the body in this dream state or sleep state. ที่นี่นะคะก็คือเป็นที่ที่พี่สามารถจะเข้ามาร่วมสร้างสรรค์ได้ทุกที่พี่มาหลังจากที่เราไม่มีร่างกายบนโลกนี้แล้วก็ได้หรือพี่จะมาที่นี่ตอนที่พี่หลับทุกคืนก็ได้ What this is the most rare and incredible opportunity to co-create with Source. Source is in the ocean of sound and light, many dimensions above here. That's for another journey. Here, you're being invited to co-create and be part of co-creating, not only fixing Earth, but also helping beings here, co-creating with them. ที่นี่เป็นโอกาสอันดีมากๆเลยนะคะที่เราจะได้ร่วมโ o ร e a t e กับพระผู้สร้างแต่ว่าเราจะไปเจอร์นี่อันอื่นต่อไปแต่ในวันนี้ในเจอร์นี่ตรงนี้นะคะก็คือพี่เองก็คือจะได้มีส่วนร่วมในการโ o ร e a t e กับอีกต่างๆที่อยู่ที่นี่เพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงดวงจันทร์ของเรานะ To get here, you have to be invited or given permission by Satnam, or you don't go here. จากการที่จะมาที่นี่ได้นะคะพี่ต้องได้รับคำเชิญจากซัตนามนะคะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วพี่จะมาไม่ได้ So he's standing out there in the circle contributing to this golden sphere with the blue star in it and Earth and the moon too. แล้วซัตนามเองก็ยังอยู่กับพวกเรานะคะที่อยู่ในวงล้อมนะคะก็คือเป็นการช่วยในการเปลี่ยนแปลงดวงจันทร์ของเราด้วยนะคะแล้วก็โลกของเรา Here in this place, in the first sound behind creation, in the Satnam realm, in the Atma plane, that haunting question of all time is finally answered. ที่นี่นะคะดินแดนของฮิวนะคะแล้วก็ดินแดนของซัตนามนะคะที่นี่คือคำตอบในการของสำหรับพวกเราทุกคนทั้งหมดนะ That question is, why do I exist? คำถามก็คือเหตุผลของการดำรงอยู่ทำไมเหตุผลการดำรงอยู่คืออะไร The answer is simple, and there's only one true answer. คำตอบนี้ง่ายๆเป็นคำตอบเดียว We exist to become trustworthy co-creators with the source behind all life. เราดำรงอยู่นะคะเพื่อเป็น creator เพื่อช่วยสร้างสรรค์ในทุกสรรพสิ่งเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่งอย่างเชื่อใจได้ของกับซอสนะคะ To do this, we have to be above the void, where no negative nature reigns. Because only when things are changed or created new up here do things change all the way down on Earth or anywhere else in the lower worlds. การที่จะช่วยร่วมสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงได้นะคะเราจะต้องไปช่วยกันที่นี่เท่านั้นนะคะที่ upper worlds ถึงจะร่วมเปลี่ยนแปลงกันที่เพื่อนำสิ่งต่างๆลงมาเปลี่ยนแปลงที่ lower worlds ได้
It is here that silent mentors for the first time interact with beings like us, Atmas, master teachers. They have 4 teaching facilities out in the countryside of the Hugh Expansion Ray Academy. ที่นี่เป็นที่เดียวและเป็นที่นี่เป็นที่เดียวและเป็นครั้งแรกนะคะที่ Silent Mentors มาทำงานกับ Being ต่างๆ Master Being ต่างๆซึ่งในสถานที่ที่ Silent Mentor สอนจะมีอยู่4จุดนะคะอยู่ในที่นี้ด้วย You suddenly find yourself high up in this blue atmosphere, looking down on the entire floating landmass, and you see 12 islands, smaller circles, circling the outer area of this circular landmass out in this ocean of light and sound. Those are silent mentor teaching facilities that were recently brought into creation here. แล้วพี่ก็ลอยเหนือขึ้นไปอย่างสูงๆเลยนะคะแล้วพี่มองลงมาพี่ก็จะเห็นเหมือนกับเป็นเกาะนะคะ12เกาะอยู่รอบๆดินแดนนี้อีกทีนะคะที่นี่ก็คือเป็นที่ที่ Silent Mentors เขามาช่วยในการสร้างสรรค์ No matter whatever you find on Earth, you cannot work with silent mentors down in Earth's atmosphere, on the planet, even in the Milky Way galaxy. You have to come here to work with them. เราไม่สามารถหรือ Silent Mentor จะไม่ทำงานกับพวกเราเลยนะคะที่ไม่ว่าจะอยู่บนโลกของเราในพลังงานในสนามในนอกโลกหรือว่าที่กาแล็กซีของเรานะคะต้องมาทำงานที่ Hugh Expansion Ray Academy เท่านั้น If you're here, it means that for whatever reason, they're inviting you to unfold to the point where you can co-create in a kind of a new order of being, a mix between silent mentor and master teacher. So this is maybe perhaps your future destiny. การที่พี่มาอยู่ในที่นี้ได้นะคะก็คือหมายความว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้พี่มาถึงในจุดนี้ได้คือเราก็พี่จะได้เป็นหนึ่งในที่เราเรียกว่าเป็น prototype ใหม่นะคะเป็นระหว่าง Silent Mentor กับMaster Being This is where your husband on earth as an Atma was taken. ที่นี่เป็นที่ที่สามีของพี่นะคะก็ถูกพามาที่นี่เหมือนกัน This is where you as an individual has also been taken. แล้วพี่ก็คือตัวตนของพี่ก็ถูกพามาที่นี่เหมือนกัน Then you're out on the western shoreline, wiggling your toes in the white glowing sand. ตอนนี้เราไปทางชายหาดกันทางตะวันตกกันนะคะพี่เอาเท้าถูทรายแล้วก็เกี่ยเท้าเล่นในทราย Now it's glowing because the pure hue with no negative nature is moving through these crystals. And they're moving up through your feet, up through the top of your head, up through your smiling face, up into the white core of your being, and making it brighter in all the layers. แสงสีทรายนี่ก็คือเป็นแสงส่องประกายขึ้นมาเพราะเป็นพลังงานของฮิวนะคะส่งผ่านขึ้นมายังศีรษะของพี่ยังใบหน้าของพี่แล้วก็ไปที่แอตมาแล้วก็ไปตามเลเยอร์ต่างๆในแอตมาของพี่ And we're out in the ocean of this light and sound. It looks like water, but it isn't. Looking back at the Hugh Expansion Ray Academy from a distance, looking at this circular landmass floating there. It is held there by beings. There are no sides, suns, or stars, or moons, or planets here. Everything creates its own light. อันนี้คือพี่ออกมาลอยอยู่เหนือในน้ำนะคะพี่มองกลับมายังที่ Hugh Expansion Ray Academy เป็นที่ที่ Being ต่างๆเขาร่วมสร้างตรงนี้ขึ้นมาซึ่งในที่นี้ไม่มีดวงจันทร์ไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีดวงดาวใดๆเลย including you. รวมถึงพี่ด้วยนะคะ Very long time ago, many billions of years ago, you once knew this territory quite well. ซึ่งเมื่อประมาณเป็นพันล้านกว่าปีก่อนนะคะพี่ก็รู้เรื่องต่างๆเหล่านี้ดีอยู่แล้วนะคะดี I co-create with these beings as a guide to help you remember how to see and visualize things you were made to forget, terrorized to forget, really, at some point. สกอตเองร่วมสร้างสรรค์กับอิงต่างๆในที่นี้นะคะเพื่อให้พี่ได้มีความสามารถจดจำได้ในการเห็นอีกครั้งหนึ่งหรือที่ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งจากการที่เรามีความกลัวกันมามากจากก่อนหน้านี้ So here you're free to be what you were meant to be, a co-creator with Source. ตอนนี้นะคะพี่ก็เป็นที่ที่พี่ควรจะอยู่นะคะเพื่อมาร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง And Terrellian moves down into this water, this surrounding field of cobalt blue light, and we move with him. And we go down like going down a drain in a vortex. And suddenly you realize you're standing in a circle around Terrellian, looking at planet Earth with its polar ice caps and barren moon.
แล้วทอร์เรียนก็คือดำดิ่งไปในน้ำนี้นะคะเหมือนเราพวกเราทุกคนก็คือเหมือนกับถูกเอาเหมือนกับปล่อยน้ำทิ้งลงไปในท่อเงี้ยก็คือลงไปอย่างกันรวดเร็วนะคะแล้วพี่มารู้ตัวอีกทีก็คือมาอยู่ที่นอกโลกแล้วนะคะแล้วก็เห็นโลกของเราเห็นดวงจันทร์ที่ไม่ได้หมุนรอบตัวเอง You are not limited to the physical planet Earth or the bodies that are temporary there. You're not limited in any of the planes where you run a form. You're unlimited in the Hue Expansionary Academy and higher. พี่ไม่มีขีดข้อจำกัดใดๆเลยนะคะถึงแม้พี่จะมีร่างกายทางกายภาพนะคะพี่ก็คือไปได้ทุกที่ที่ upper world ที่ไหนก็ได้พี่ไม่มีข้อจำกัดคือความสามารถพี่มีไม่มีข้อจำกัดเลย Up here in the void and beyond, no negative nature can be brought there. So there, you cannot create anything but that which is uplifting and beneficial to all life. It's our nature. ที่ดินเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปนะคะแล้วก็คืออีกหลายมิติตรงนั้นนะคะเป็นที่ที่เราร่วมสร้างนะคะเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่งกันที่นั่น And then you're hovering up near the ceiling where you are, looking at your body, and Dantian Lamb Tamer is still beside you, smiling. แล้วตอนนี้พี่ก็ลอยอยู่เหนือเพดานห้องนะคะนั่งเหนือร่างกายของพี่ดอนเทียมรามเทียมก็อยู่ข้างๆพี่ยิ้มให้พี่ There's a white golden light coming down through the ceiling, through you, through the electromagnetic field that surrounds the atma you are, through the same electromagnetic field that surrounds your body. And it's moving down through you because you brought it here and others are giving it to you here. And it's moving through you for your benefit and then moving onward for the benefit of others. ก็มีพลังงานนะคะสีขาวส่องตรงไปทะลุเพดานห้องขึ้นมายังสนามพลังงานรอบๆด้านหน้าของพี่แล้วก็สนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่นะคะเพราะนี่คือเป็นประสบการณ์ของพี่ครับ It goes through 3 pyramids that are been put on earth by Satnam and with me co-creating with him and other beings. And they have a fountain in them, 2 at the bottom of Earth's deepest oceans, 1 in a hollowed out interior in a mountain in the Himalayas. It goes through those, through the Earth, out into space to bigger pyramids out there. แล้วก็ส่งต่อพลังงานไปยังพีระมิด3 อันนะคะคือ2 อันใต้มหาสมุทรแล้วอีก1 อันที่ภูเขาหิมาลัยซึ่งพีระมิดทั้ง3 อันนี้ก็คือสร้างจากซัดนามแล้วก็มีสกอตร่วมสร้างแล้วก็มีมาสเตอร์บิงต่างๆร่วมสร้างนะคะแล้วก็พลังงานนี้ก็คือส่งต่อออกไปนะคะในจักรวาลของเรา It continues until it enters the white golden shaft of light that runs through the axis of the Milky Way galaxy, and then it goes back to source. แล้วก็ส่งต่อกลับไปยังที่แกนกลางกาแล็กซีของเรานะคะแล้วก็ส่งกลับไปยังพระผู้สร้าง The energy out there between all suns and moons and stars and planets, most of them are binary and trinary star systems. Scientists on Earth know this today. So there's planets circling 2 suns or 3. ซึ่งพลังงานนี้นะคะก็คือส่งต่อกระจายออกไปยังดวงดาวที่มีระบบพระอาทิตย์2 ดวงหรือ3 ดวงด้วยนะคะซึ่งตอนนี้นักวิทยาศาสตร์บนโลกเนี่ยก็ได้รู้จักแล้วเหมือนกัน Humans and other races from those systems in the Galactic Alliance, the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds, it's not a federation. ระบบดวงดาวต่างๆเหล่านี้นะคะbeing ต่างๆbeing ต่างๆที่มาจากพันธมิตรกาแล็กติกนะคะเพื่อปลดปล่อยโลกอิสระเนี่ยพวกเขาก็มาจากดวงดาวที่มีหลากหลายระบบแบบนี้ด้วย They are far more advanced than Earth humans. พวกเขาวิวัฒน์จากคนบนโลกมาก And they're not going to allow people from Earth to go out in space and clutter up and garbage can the rest of creation. พวกเขาจะไม่ยอมให้คนบนโลกนะคะออกไปในอวกาศแล้วก็ไปทิ้งขยะไปที่ต่าง Fact is, Earth people are going to have to go through quite some unexpected transformations to be able to play among the stars. ๆก็คือพวกเรานะคะคนบนโลกจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงมากๆก่อนนะคะถึงจะออกไปนอกโลกได้ It's because space is already occupied by far more advanced races. เพราะอวกาศได้ถูกจับจองไว้แล้วนะคะจากบีอิงต่างๆที่เขาวิวัฒน์กันมากแล้ว They have no interest in running governments on Earth or taking over, but they have prevented us from having nuclear war a number of times. พวกเขาไม่ได้สนใจนะคะที่จะมาปกครองหรือควบคุมโลกของเรานะคะและพวกเขาเองเป็นผู้ที่หยุดระเบิดนิวเคลียร์หลายครั้งให้กับโลกของเรา Political and religious leaders are making decisions every day based on subconscious fear they don't even know they have. ผู้นำโลกของเรานะคะหรือผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำศาสนาต่างๆเนี่ยตัดสินใจหรือบริหารประเทศต่างๆโดยภายใต้ความกลัว Because of this, they would have destroyed all life on Earth already had that not been prevented. เพราะว่าด้วยความกลัวเนี่ยนะคะไม่งั้นพวกเขาได้มีความพยายามทำลายโลกไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนต่างดาว
This is something down deep you already know to be true. ในความในเรารู้อยู่แล้วนะคะสิ่งที่เรารู้ด้วยตัวตนที่ลึกๆของเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือความจริง As an awakened Atma, you know directly. You don't believe or theorize or have faith. This is way beyond that. This goes into direct knowing experience. ด้วยการรู้จากแอตมานะคะคือแอตมาที่ตื่นแล้วเราสามารถจะรู้ทุกอย่างได้ด้วยเขาเรียกว่าเป็นจากประสบการณ์ตรง So when you're walking around in your body on earth in the next few days, and you're talking with your husband, you'll have a lot to share about how things have changed. ในอีกสามวันนะคะเวลาที่มีพี่ใช้ชีวิตเป็นปกตินะคะเวลาที่พี่คุยกับสามีของพี่ก็คุยกันจะรู้เลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะคะของพี่ In most unexpected new ways. ในรูปแบบที่เป็นการสิ่งที่ไม่เคยคาดหวังมาก่อนนะคะมันเกิดขึ้นแล้ว This is why I refer to that energy sweeping through the omnipresent living power in all creation as the Hue expansion ray. นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงพูดให้ฟังเรื่องของพลังงานใหม่ของฮิวนะคะที่มีการสร้างสรรค์กันที่ Hue Expansion Ray นะคะ That's why this place up there above the void beyond Satnam's realm is called the Hue Expansion Ray Academy. นี่คือเหตุผลว่าทำไมดินแดนที่อยู่เหนือดินแดนของซัตนามที่อยู่ดินแดนความว่างขึ้นไปที่ชื่อว่าเกิดขึ้นที่ Hue Expansion Ray Academy. Send out your respect to the beings you met on this journey, and every night when you put the body to sleep, you can ask for their assistance. But first, send out the hue. Imagine someone you respect, smile inside, and then send out the hue. Then go to sleep, ask for their help, and then go to sleep without giving it another thought. ตอนกลางคืนนะคะก่อนที่พี่ส่งความเคารพให้กับยิ่งต่างๆที่มาร่วมออกเทรนนิ่งกับพี่วันนี้นะคะแล้วตอนกลางคืนให้พี่นึกถึงคนที่เรารักเคารพแล้วก็ยิ้มได้นะคะแล้วก็ส่งฮิวนะคะแล้วก็หลับไปเลยไม่ต้องคิดความกังวลอะไรใด In a couple of days, maybe, you might have a cup of tea. You could be in a restaurant. You lightly put your attention on this. I would get somewhere, but when you look out through your eyes in the restaurant, you'll be able to remember this and see beyond the lower worlds. ๆเลยอีก2-3 วันนะคะแต่ว่าพี่ไปกินข้าวที่ร้านอาหารนะคะแล้วก็คือพี่มองออกไปคือจำถึงประสบการณ์ในวันนี้นะคะแล้วพี่ก็จะมองเห็นความจริงนอกโลกของเรา Then a couple of days when you can be by yourself and have a cup of tea and no phone, play back this recording and then go on the journey a second time. อีก2-3 วันนะคะก็คือพี่อยู่ในบรรยากาศสงบนะคะแล้วกลับมาฟังเจอร์นี่นี้อีกครั้งนะคะ And you'll discover that somehow your IQ and your ability to comprehend this multidimensional stuff has gone way up. And it'll seem like you always knew it. แล้วพี่ก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะว่า IQ หรือความเข้าใจในเรื่องของมิติต่างๆของพี่พี่เข้าใจได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นมาก When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะไม่ได้ยินนะคะพี่ปิดไมโครโฟนอยู่ Just turn her mic on. There we go. ขอบพระคุณ Ambassador Scott Lemriel คุณ Pari ท่านสักนาม Ambassador Tololian Master Don Tiem Ram Tiem Master Lamu Master Otalam Master Etta and Jen Master Silent Ones และ Master Being จาก Galactic ทุกท่านด้วยความรักและเคารพอย่างสูงค่ะ It's good. This is a permanent one-way journey. It's permanent. It can't be reversed. คือประสบการณ์นี้พอพี่มีแล้วก็คือพี่จะไม่ลืมอีกแล้วนะคะ So I'll bring this recording to a stop.